Hello guys, video tham nang kalau le leta. Tuntum kan video dur hi aveda product kami Invati Advanced Revitalizer hair loss control product kami spray yang chika anita chuchu athat na le amandan tur karon soido na ni. Aveda product hian chisang sang an neve shampoo te conditioner te mask te chuan hair styling product te po chisang sang an neya mi pahman chi wax gel ti te po an nga mani chuan an man hi organic product to pani a organ product ani a pure natural kan tiang chi kha ani ta ni shampoo hian chisang sang an neya nutriplenish te repair lampang chi te po neya chuan tuna kan lo soi tum tak turi chu Invati Advanced Scalp Revitalizer anita Revitalizer ti chu restore nun thar pele new life mo chakna va pele ti te dam lo chak lo atanga damna kan va pek le riselna kan va pe ti na ni mai ta chuan he Invati hi nitin kan man chuan sam tlathin tan khan kan sama natural risel na keratin kha ava support tha emema sam atitama chuan iva massage khan kan blood circulation kha atichak ani nitin man tur kan tia khan a result hi kar som pani vela result tak alo langanga sambung breakage te pokha a repair don ani chu kar som pani imananga yani chumo chuan tuna chuan amandan kha kalo soilenga amandan hi nikhata voi khat Hmanga chuan iman don chuan nitin iman don chuan voi som puruk spray anga iluvun zong kha cover vek turani voi som puruk spray khan chuan isam huwa le samro chuan sam nonga to spray thei ve a spray zo khan tuin tleu to lo turani imasa sanga ichi amayang te khan zanlama mutma spray ni chuan relote masa sanga ichi azan khu anga chuan lusuk zoa imang thebok anga scalp kha afai thatur ani bokani scalp fai than spray anga voisom puruk spray anga voisom puruk spray khan iluvun zong a cover vek tur ani a chu result tak kar som pani nu a alo lang don ani chun isam alo khowanga isam tla te pot le manga isam te po lo tle alo tam to don ani chun hi a price si sangni janga man borvel ani ta a chu atha mani sam tlatan khan mo chu man rigu khan athale zwal ani chun kha jong khan sta se tuntum kan video chu next video a kan en mule thau don nia